n fuɔnd yɔkur yaa yɔk na. Yen la yaab mba la yok ki loor bi ki tuba ki ceŋ cegli yen kpaani yen naadu mba ka ti dia tien ti buuru yen duu n taani ni ki pugi ni. Mamɔni maadu pa nyaan li taand ki ŋami yaab mba bi tuo yen yaab mba jɔbi ki dia suun tuun. Li tie nyam bugi naan kua ko nar aan fid bik. Yɔ mba buɔ maam bu nyiiku ki nyi nalaŋan wu bu yigi ama daaŋan le punya ki nal kpou. Nal kpou o ji baa bo yami niŋi. Bugi na mɔ tie nyani li kɔ bik ka buɔ maam a ti nyiigu. Ki mian bugi ŋan ni nya li bu yɛlɔ nua nyaan li gben li nya yɔg mba i gben ki nal kpe u fee nya. Mamɔni ma maaro tie nyani. Ŋma tie n duu maari ne. Didaan sial tambo baali ka bu kayan buɔ ka la a kayan kpaana mɔnɔ nyaan ki mɔ be kayan be. Didaan sial mɔ tambo baal ŋan tan kala ŋa yɛ a ŋma tie bu be yua a bu baa buɔ ka gbari mɔ bi maa ki lan tuo na mba kin suun. Nyaan sɔɔla mɔ kin ki be. Din na mba ki mian finfir tuuk ki di kal ka gbia maama ceŋ na yaala mba ki mɔgai ki mɔ jua ta. Durinya ni ŋan sum nan din ba yen yaala mba tie bu ŋan ne ki mɔ maari ŋɔna ŋan loora tubul ki ceŋ ki jua sun tuun lan taana. Ni fusaala kuli fiil ŋan daa sun ŋan nyɛ naan piŋ mba ki daa bot ŋan nyɛ naan piŋ mba ki daa gbaa ka buun a puur nan din ba ki ŋan nyɛ naan piŋ mba. A ji kan fid leb daa puur. Sɔ kan ban li niim niŋ yam dam ku kɔm ban li niim niŋ. Jua mba ki nyɔɔnɔ ne o tie sandi badi ki be kumaar kumaar sandi badi nya bi malɔ kumaar niŋi. Nyaan ku saan kɔɔ kalatu Anglais batur tiŋ niŋ bu puo ba daan be naan piŋ mba li booli ku kalaŋ kɔɔ kalatu. U kɔɔ li booli gben ki be tuar li booli ki be gben ki be tuar li booli ki be gben. Li booli ku gaalo puuni u gbɔŋ li booli ki tiiku ki naan ji tuuk ku fiili nyɛ li booli i kpe u dog niŋ. I baa dii naa nyaan cam baa naan dii naan gben. U dog niŋ ŋɔi nil ki baŋ tuur ku maar batuudim. Saan ki baŋ baalo buur ku maar batuudim. Saan kuli baalo buur u ti maar ye nɔ u sandimi. U ya jama mu ti u maam baŋ u ti maar lanni. Laka ti wak gbia batuur maam ka u gbia batuur maam mɔnɔ ki cie fin ba jɔ tuka yuli pɔya. Yen ka tam la ku maar batuudim nyan ki sɔ ku nyia u tiŋ niŋ ki saan batuur tiŋ niŋ. Li booli ku saan maar batuudim. Nyani ka mɔ badim ban tuuk. Ku niib ki bali buur barim ban tuuk bari yen bari yen barim ban tuuk. Li buur mɔ ŋɔ maar batuudim. Nya u bo dog niŋ ku niib bo u buur. A tie batuur mɔnɔ ba tɔam ba baar u buur mɔnɔ u ti maar u maami. Yaal mba be taan yɛla tien le yɔ mɔ bu ŋam sɔka maam ŋan nya u mɔ be ti sɔkana u maami niŋi. Fin yen yɔ mba ji yegin ji bu ŋɔna ki bari ye kin ne u kan tuo maar sɔ maam yog mba ku bo u niib niŋ. Ghana dog daan Nana Addo Dankwa Akufo-Addo u daan baal u buur. Camba na daan maari na u maami sandim ki daan gben. Lan nɔn ti bu yek ŋɔnɔ tie sandigi wa u tie sandigi ki gbia sandim li pon ti ku daan maari na sandim. Li yaa puol pu mɔ ki John Dramani Mahama Ghana dog daan kpir ku mɔ baal u buur. Ŋɔnɔ ku tie sandigi ka sandim mɔnɔ wa ki gbia ŋanu u be daan maari ro mɔ sandimi. Ki be sɔkan sandim niŋ ki daan gben. Ba tɔa mba ki nyɔŋ ki baal u buur na ba tɔa ŋan kuli tuun wa ki maari yen sɔ batuudim. U maari yen bi kuli u maami. Nyaan li tambu fani nya ki niib kuli bani bari ŋa naan wɔn ye ki yaal. Ku maa ŋan be naan piŋ kuli ti nya li buur i kun ti gulu ŋaak. Kan sɔŋ mu ban ba muɔb barim ba buur ti barim ba camba mba naa ban ba i suuni nyana. I tigil yen niib i maari i maami i ŋɔŋ i dambona. Ti be gɔgiri maŋa baa diiri bari ne u niib n kal u buur nya. U dambona ku kal ki ŋɔŋ nya ki suu mu yen naa maani ku dia nya. U tiŋgban dam kuli bo u buuri ku dia. Ghana ne jaandi sɔri ya bi leen liiliigi ba min liiliigi nya u dambona ku suu nya. Ti gɔgiri mɔ i kun dog puga daan diit ti dog ti nyɛ naan piŋ mba ti baa mba naa ba mba camba mba i suuni nyani. Guluma mba i tigir ki li tie guluma mba jaam mɔnɔ a ji tam la ki li tie batuudimi ki li ji maat. Siɛm mɔ n taan ŋa ti maam mɔnɔ ji jɔ bool fɔnɔ maam ki maat. I diidi sɔ li bu taan ti mi. I diidi sɔ sɔŋ ŋanu ki di puan ki tien woni biri ne. Ti ya jam i bu maar sɔ maam i yua din ne ti maam na bu ka yɛn bi. Ti daan saan daan jɔl jaam daan jɔl bi pukpura li bool tie muɔbi tiŋi muɔbi yen di niŋi muɔbi n bele bool ki li tie muɔbi jaam. Ki muɔbi n tigir ki baa li ŋɔn nyam boni bi baal li bool kuli tuun tie muɔbi tuunai. Niib mba kɔlo la ban faga kuli baal kuli tuun baal ban baa dii muɔbi bonai. Nan kpan dooli ba daan baal ki bi din naa sin bat. Bernard Mornah u tie diga jɔi ki bi din o bat gulum bat. Laka tie bon biili ka ti ya jam mɔnɔ bu tie nya. Laka tie bon biili ka nyaan nan kpan dooli ba daan baal ki bu nyam bari ne ŋɔn ti camba ki too maari gulin. Ti camba cɔri batuudimi ki daan gben gulin ba yen ki pɔndi li niŋ. Camba mba la baali nyaan diga jɔa aan gben ŋɔi nu niib bi ŋɔri diga daa julugu. La ni ki nyɔŋ ki bi ŋɔni ki suun bi dambona. Laka tie bon biili u bɔ ka di ŋɔn nyan ti yɛn bami ta. Ti kuli tie ni yemmi kunkɔna ki be mani u be tin siigi ni li tie bu ŋanni. Amma ti camba daa mu tie ŋɔn maari muɔri gulin ki daa ŋmari sɔ maam ki saam mba baari nya ban ti timi cɔlɔŋ li daan ki tie ni nya. Naasa din ba daan li ki dia tuuni ŋan ŋɔnɔ ki ti tie nɔ balag yen ŋɔnɔ an daan maari muɔri. ki tien tim. Ti chamba mamba daan baa kuli tuŋ baa yen daan ki tuo ki sit ki li maat mualim ba ki muab bi gbat. We have been embarking on a lot of developmental projects, and we need the cooperation of the chiefs, opinion leaders, all and sundry, to be able to bring the desired development. Dr. Hassan Ayariga, the presidential candidate for the PNC for 2020 elections. We welcome you to today's program. I, Abed Bandim, stand on behalf of the royal family of Tana. It's something that humbled and impacted my way of thinking. Chamba, I have been taking really slow and long breath all morning, trying to slow down the day. I have been trying to notice every detail in what the air smells and feels like. Years. We were always in news for the wrong reason. And I'm talking about conflict. Today, I am glad to announce that we have defeated the negative aspect of life, now living together peacefully. The last gun in our line was buried in the soil of Sayuk and Sambruk some few years ago. The Bimhuba people have resolved that never again should we adopt the gun as a way of solving our problems. We have chosen the theme "Investing in the Bimhuba Land: the role of chiefs, the role of government, and other stakeholders." Bi kuli ba tuudim. Bi bee daan nya gulinsi paam, ki gulinsi paam ŋa nim baa ŋɔn ti dambo na, ki ban ban yɔmba bu liik liik, ki ban yili mɔ foligi. Si paam na daan tan joodi yen ba tuudimi. Yɔmba daan ki fidi maari muala mɔnɔ, ŋɔnɔ ki bi daan yili mɔ foligi. Chamba mamba, ti saan bi ti guani, ti saan liigi bi ti guani. Yin daan bu sid ki ti na nim ba lɛ ŋan tien li. U na yabili nɔa ma wa ka fidi maari mual. Dambo na piin le yo ka ka piin di maami. Maari ma ni bin ban u na yabili amma wa ka fidi maari mual. Yɔn nim fidi maari mual ŋanɔ ŋanɔ ki ti gbarili niim niŋ. Yɔmba maari ba tuudu nyan ti gbarili, ti ki duŋ ti ki baari ba tɔa puka. Yɔmba maari bool fɔnɔ maami ya, ti kan fidi gbarili niim niŋ, amma yɔn nim maari mual ki di fidi kuli fidi gbia. I daa mu yili ŋɔnɔ figiligi, ki yɔ kuli n ban ki di maam ti boolu ti dambo na ti ki di ban. Li daan ki sunni nya. Li ŋɔ nyan li tooni kuli daan saan tien fami nya. Ti ki chɔsial li bool. Ti be ŋmaa ti nuŋ saan naan baa di dapɔŋ. Dapɔŋ mɔ muab ti be mɔg jaam li bool, ki li yi tiŋgban paab jaam. Yaali ba pindi pindi maami ki di maari ni. Tiŋgban paab jaam mɔla ni li ji kpandi ba tuudimi. I diidi ma ni ba bu ma maari ni. Merci, les excellences, vous pouvez regagner votre place. Je rappelle que les prix donc sont composés, comme vous le voyez, scolaire pour apprendre. Donc, félicitations à ces élèves. Vous pouvez regagner vos places également. Merci. De mes camarades, les lauréats du BEPC, je remercie Son Excellence le ministre de la Sécurité, les autorités pour ces cadeaux qu'ils nous ont faits et nous les promettons de mieux faire l'année prochaine. Merci. Merci, on les acclame. Merci. Excellences, Messieurs les ministres, la relève est assurée. Ils ont promis que l'année prochaine, ils feront mieux, non seulement pour avoir des prix, mais pour que demain, on ait également les meilleurs à tous les niveaux, au niveau. Je suis tout particulièrement flatté de l'honneur qui me revient de prendre la parole devant cette auguste assemblée, à la suite de l'honorable chef canton, président du comité d'organisation, pour vous présenter en quelques mots l'historique, le sens et la portée d'une manifestation comme celle qui nous rassemble en ce jour et dont les origines remontent à des temps immémoriaux, la fête de Tingbangpa. Honorables invités, mesdames et messieurs, Pour comprendre Tingban Pape dans son esprit et dans sa lettre, il convient de savoir que la culture des Moba Gourma, qui peuplent majoritairement le Grand Tone, est bâtie sur un fond profondément spirituel. L'homme Moba Gourma croit Et à présent, c'est des femmes qui, lors de la Et plus précisément, comme on nous l'a enseigné tout à l'heure, la reconnaissance de la peau de la terre. Une manière pour nous de rendre grâce à Dieu à travers le Tingbana, les mânes de nos, et des ancêtres, intermédiaires entre les hommes et Dieu. Bi kul tuŋ nyimaar batuudi mi. Tingbani paab tee gurin ni Mobamba, Moab. Ti maami nya. Li ŋɔn nyan ti yaa jammi bona mbak ki bo dia suun ki di ta ki di ben nya. Nya la ne ki di ji sie nyimaar batuudi mi nya. Buul fɔnu ma. Yan yi nan ba baari mɔnɔ i cheŋ ma. Limité au nord par le Burkina Faso, au sud par l'océan Atlantique, à l'est par le Bénin, à l'ouest par le Ghana. Mon pays s'appelle le Togo. On l'encourage, nous sommes tous fiers d'être Togolais. Je viens de là, je suis né là-bas. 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 Bi ji yiim buul fɔnu niŋ nya. Ti ka mɔga yan yi na. Ti ka mɔga yani. Yan yi na gbenda pɔŋ. Ti dog bi baar kɔsi, ti n puur saan la boor, ti bi la yan yi na la boor. Ti luur baar kɔsi. Ti n gɔgd i saan sa wara jɔg. Yan yi na bi. Ti luur la boor. Ti n saan bunkpulug. Yan yi na bi. Ti luur bunkpulug, ti n saan yan buur. Ti luur yan buur, ti n saan nankpanduur. Ti luur nankpanduur, ti n saan ajiiku. Ti doy yabɔ, bimbɔɔg, li kul ti ti doy. Ti n saa. Ti bu la yan yi na, ban baa sɛd ki yi. Nyaan ti nyɔlan. Ki wur ligiri dindin ka. Ki saan daan baa jɔa sɔa, hal mɔgdi jɔa. Ŋɔn baa ki sie tingban paab. Ku yin yani. Chamba mbala baale. Buul la nɔŋ bu suntuun nɛ. Buulu la nɔŋ bu tuun nɛ. Sandag bu tuun sun nɛ. Kpinkpindil mɔnɔ a jeji waani yan ka baal. Ba a ki ti kɔŋ baŋa mɔnɔ ka ki ti sandag u kan ta sɔnɔ ŋan baal buul ba sul tuura. Chamba mbala baale. Ti ŋaanɔn leek la ka bie. Tingban paaba jaam a jib la ka buul fɔnɔn ji dia. Gurin ni ba tee gurin ni mɔnɔ baal ŋɔn bu maari gurin ni ŋanu, o kan too maari gurin ni ŋanu. Ki maari maari san din bi gbani ban poi ni o poo sab sab sab. I poo ni poo bi wani poi. Ŋɔn maari a ma ya i gbari bee li niŋe. Ki poi ni poo. Chamba mba ti lewri ban ti sɔni. Ki ti bit n daa buur. Yim n ba lii niib liigi nya, i daa ŋɔŋ puur yab ŋan sɔn biit. I ti la sɔn o sir niib niŋ. Yi maar mɔr. Yi ŋɔn ti niib sɔn ŋanu. Ki di buulu n ki yab. Barimba, i ye ka ka maar mɔa ka di kul ta maar batuudim ti ka yan chɔlimi. Ka dugun ti tee ba tɔhi. Ti ba ŋɔ ba tɔhi naani, sɔ kul ji ka yan ŋɔi naan ŋan. Yim yab ma mɔ yi i maar sandi i maami nya, niib ŋan kul tuun ba chɔlan sandi bari bi ka yan chɔlimi, ka dugun i maan ka ka bi maat, ba ka tee buuru. Yim barimba n tee ki fiil. Yim n tee ki fiil ki buk papuri. Ki siri ta jara ŋan lepo. Ki kɔa. Ki i buuru n ki maari maam. I buuru n ki puuri i buuru sana. Ki i suun i ya jama, i bo ba tu i ya jam, ki bi suun yaalim ba. Ki i tie i ya jam, a mo ti tie yaalim ba. Lan ti ti buuru n yabit, ti buuru n nɔbir. Ti ya jam bon ti tie dan ka tie bon biili ka, ti tie bon ŋana. Ti lugit ki ŋam ŋamɔ ŋanu. Ki lan taan tim ki di ki yab ki ki mɔ paalu. A tam la gurin bat ki bi yug Abubakar Shaibu. Labaale. Gurin bar mɔ ji tanga mɔ gurin san. O ji ki yi gurin san. Arab yab sana. A ti Arab ki jɔya. Yim yab n ba sa Saudi Arabia. I baŋ la ki li buuri jɔa, jɔa wu san, i pur kɔn duk, kɔn jit, kɔn bat. Mɔi mɔk, i baŋ gbadi nyani. Bi kan tuo. Ki dug n baga te mɔbka. Ki yim nɔ n ji te din le yo, ki tan te bad mun. Ki dia buul fɔnɔ san nɛ. A tin le te bad. Bad n ba mɔ siab ŋɛ niŋ. Tin kɔ kɔ siab bo siab ŋɛ niŋ ba maa jaŋ gbia dimi. Siab maa san dimi bi ŋɛ niŋ ba ka maar ba guri ni mɔnɔ nyaan te guri n bad. Yim yaab n ba diŋ bad n ba mɔ ti mia di sugri. I tu ŋam diid n liŋa ni puur poyino niŋ ni ŋɔ i firi tog naa. A ta mula guri n bad wa ki gbia guri ni chaŋ ba yen. Ba kin saan kora mɔnɔ wa ki gbia. Pan ye ku te guri n bad. Chamba, i pulɔg n leeki la ka bie. I baŋ la ki nan yɔri di kpa nyuri bad. I baŋ la ki jonjɔŋ saan daan di saŋgbani bad. Nir ŋan ki gbia gurin, o tin la ji tan te gurin bad. Gurin bad ŋaa ki maa jaŋ gbia din. U bid mɔnɔ ki gbia gurin. Ŋaa ŋan kuri tuun sua ki maar gurin, ki bien te gurin bad. O chamba, do ŋa na sara na ba nyani. Mɔana buuri kuri tuun bi niŋ gbɔŋ ji bi maan po. Tanguna ti mi yɛn ba min kpia. A ŋuna n ba. Mɔana bi dug bi ni ba daan pin na niŋ bi daan kaan. Tintaan bari ba ŋana kuri tuun kpaan bi niib ki sɔn daa maar sɔ maam. Bɛ maar bi maam. Ka bi paalu n gua. Mɔana bi dug ŋan niŋ a ba taan tintaan ka kan firi maar bi maam bu yaana ni. Bari n bɛ kalan ka maar sɔ maam bu yaana ni. Mɔb ti kala gube. Mubamba ti kala gube. Bari n ba maan na bu te yim n fi liit lik. Ti kul n taani. Nyaa li daa ki jori puur, li daa ki biir, li gbeni, li daa ki wur. Ti ka ŋa ti ya jama fala n ba mugu ni. I kul n taa man ki di fiil ki i maar ti maam, ki i puu ti sana, ki i sun ti dambona, ki i ŋɔ ti dam siaga, ki guri ni n fiil ti mɔn la paalu. A ki baal Ghana niŋ gomnandi kok. Mɔana li te ku bi n le yen pin li le yen ŋam mu. Siala bi ki maa maa maala po. Siala bi ki daa ka baala pugu. Li kuri nya mɔb. Ti li yab na din ba kuri tuun ti ta mɔga yen ni kukuɛ. Bee poi ti kan maar ti maam po. Ti kan puri Mubamba sana. Ti ka yɛn suun ti dambona. Li tɛki ti paalu gbent. Li tɛki ti ka mɔga chɔlɔŋ. Buuri ni mɔ bi ki bi yig Ankara. Ankara do ŋan te bi dugu. Ba ki yab bi te waa min nɛ. Nyaa a saa na pun kuli bi mɔ paalu. Bee pun te ba ki dia bi maama jɛli. Ba yɛli wa n daan bi mɔnɔ bi daan suun bi dambona. Yɔm ba daan fiil ki yɛ ki ban daa suun bi dambona. Ki jɔ puri din ba ki baal ki soosol bi lieb. Bi daan saan kpeŋ gband ki kpeŋ ki di diigu. Bi daan ki to kpeŋ tiuk. Ki duŋ o wɔŋ n buom bi buuru. Mɔb ti te nyana. Mɔb ti te nyana. Ti min yab chib ba ki yɔt n ba waa. Nyaa gomnandi kok ŋan niŋ bi mɔg kiri chie 40. Nyaa a bii ti ni ŋam mu mɔnɔ bi kan firi Ghana ba yen. Ti min yab chib. Nyaa n ti ki saa sial. Ki dugum bee poi ti kan maar ti maam, ti kan puri ti sana, ti kan sun yaala n ba te ki ti sun po. Lan ni n tɛki ti ki firi saa liig. Gulin siab be ki Yendu te paalu ki bi yɛ ki bi maar Yendu maam. Ki ŋɔŋa niib. Li ŋan ki maar maam ŋɔŋa Yendu niib ki te Mubamba. Bee daa lɛ ki baŋ set ki yɛ ki din na nua. Ti mɔn li maar mɔl waam ki lieb mɔb n gbadi. Ba tuum ba ki maar Yendu bɔkiri kul ki te ba tɔa. Ba tuudi ba ki maar Yendu bɔkiri kul ki te ba tɔa. O bu kan na mɔl. Ŋan tan te mɔl ki Yendu te a paalo nya. A le ki ban siala mɔnɔ a tu set. Ki gaala bɔ na bu maar. Ŋa kpia fuonda na yɛ na bamba muara na. Ki fuonda buɔlu ma muara na. Ki piina ma muara na. Ki ja fili luara batuudim. La nin ti yam. La ki ti ka ti maar batuudim daa ngbin. Ki ja ki buɔr ni la mɔnɔ ban ka ti muɔr. Yoo. Yim n kili tim ka ŋuɔni. Yim yab mɔŋ bu la paalu kumaar. Ki firi maar walandi po. I yie leb di sana mɔnɔ, i jɔb san di sana. Mɔanɛ bɛlɛ, sɔkulu ki bani. Yim yab mɔŋ bu baan kila ki yɛn du taan tɔ di ki firi la sɔnu. Ki maar walandi po. Siab mɔnɔ tan firi baar. Sini kpɔk po, ki maar ki ni bi laari. I tuɔ ki maar muɔlɛ. I baŋ siri mɔnɔ, ti baŋ ki tuɔ nan ki tie yɛl ka, ti bani nya. Nya yin tan la paalu nya. Ki tan tie chiam li ligi nya. I baŋ siri mɔnɔ ki firi fuond, i ni bi muɔlɛ niŋ. Ki li taai sani mɔnɔ, ki tuɔ mɔnɔ ki ti muɔbi i yie. Mɔanɛ ŋmaan bani ni. Sɔkulu ji ki bani. Yim wee ki tie buuru mɛ mɔ bɛ bani ni, mɔ bɛ ji ki bani. Bi tigiri kan firi saa. Nya tim ba bɛnɛ mɔ bɛ tigiri ti ba bɛlɛ niŋ. Buɔlu fɔnɔ bɛ bɛ tigiri ti bɛ bu saa. Ti saa mɔ ti kan wuon ti kua ti bu maar muɔl. A yie ŋɛ n ku ti bu maar muɔl. Ti miɛri suguri. Li gbɛni li daa ki wur. Yɔ kula n lɛbi do sɔn biit. Ki daa ŋwaŋ ti buuru sɔn biit. Yim yab mba ki yɛn du tie paalu, yɛn du tie paalu ki jɔ na naari buuru. Ki jɔ naari ŋa ga yab, yɛn na taani. I daa suŋ man tuura mba ki ŋa. Ti kula ŋmagari ba tɔgin sɔn ŋanu. Ki maar muɔl. Ti puɔ tu mar ti n pulɔ gulun san. U san n ba liin ki te gulun san, u san n ba jorin ki te gulun san. A tu tam la gulun ŋɔn la lɔ gulun. Ki buɔlɔ ka batu san ni. Chamba la mani. Ma man ba ka buɔl a lɔ gulun nya a dugun di li po. U yɛ ka ka mɔga yam la ba te ku suguda ni, nya wa ka suguda ka. A la lɔ gulun ki buɔlɔ ku batu san ni. A baŋ la batul ki yu gulun san ni. Yim mɔ mba mɔ diɛ bidi pul sandi. Yil yem sandi a ma bɛn sandi baŋ jɔ bu biki puri ni. Ŋɔn man yen ŋan le ŋan taakiri dit. Yim ki te nib ka ko. Yim nuan sɔm ki bɛ gbanu ni. A nya dog poi ki saan daan baal kpaan tuon siɛl buul la ki te bom biir. Ti ŋi saadɔ a kpaan ti ŋa an mɔga dulu naan piŋ ba ka ko i la jied ki baa di naan a taani li ŋa. Li ŋa naan bu nyɛ pulu barɔ bu ki baa yɛn tiŋ ka. Wuli di baa kala ni buul ki jied ki tiŋ ti o yar. Ki taa tiŋ. Ŋan ti ko kpaab. Li tɛm baal yo ba ŋɔn biir la ni ŋan ta. Ki jɔb ŋan le. Nyaan ta yen. Ka ko ki jɔb jeri sa ti nɔ ku di. Ŋan tan gben. Ki bɛ jɔb a bik ki pulɔ. A ya jam ba mala a pulub sana gben yo. A ni puob a pulub sana gben yo. Fin a yul po. A ka mɔga sana ma ka jɔb pula bigi. Ŋan bɛ jɔb a bigi saa ba pulɔ, kin pulɔ ŋa daani. So mɔnɔ bɛ ŋɔnɔ ti nya siɛl bɔ ba pulɔ a bigi ŋan san, ŋan tuo. Chamba manu. Le bu tien le bɛn chwala maani. A bu tien le firi doi. A bu tien le a miɛlɛ ndu ŋɔn gaala fundi. Yɛn du kan gaala miɛlo, ki du ŋɔn a ka tuo ŋan te yɔmba. Yim yab mba suni nyan kur i bu tuku bani. Mɔanɛ yɛn du taŋ turi ki ban nɔ, i lɛbir man le san biit. Ki gɔm ba jɔbi gul ŋa sana. Yim yab mba ki maare ne biri muɔl, ki maare buul fɔnɔ maam, li daa ki punt. Din nam ba ki li maana yin lɛbir ki maare ne biri muɔl. Ti kul n taana nyan ki taan ti lieb ki di liɛ, bina ŋan ta, bina ŋan naniŋ li baa tien li. Ti baa tien ni gbeŋa dɔgini. Ti baa mɔ paalu na pinkur. Ti baa ban ti lieb ki taan ti lieb ki lan taan tim. Yim yab mba puu jangba sana, i ŋa man li tuona. Ki yɛn du n don tim. Yim yab mba puuri bidi Arab yab sana, i ŋa man li tuona. Ki yɛn du n don tim. Sua ku san mba lii te batu san ni, ku san mba jori te gulun san. Li mɔ nyɛla i buuri. Piin man li san yori kur. A san a ŋa n leŋ na kul n ki te gul n san a. Yaal mba lii n ki te a baa san. A san mba ŋɔm n ki te a mɔ, a san mba te gul n san. I pii ban li san yot. Maa mi tu baa ti m ban ti mu tɔk n sɔn mba lɔg ti leb. Li tu ŋwan ti m ban nan ba ti bu tɔk nan mba ki gaar ti leb. Tuani tu baa ti m ban ti mu tɔk n sɔn mba ki kɔŋ kɔŋ ti leb li ni. Ki yen dun ta ti m paalo. Ki daa dia jaŋgba san a ki jaandi san a. Jaandi san a ki ba ka ki che yen du kɔa. Jaandi san a ki ba ka ki che yen du be. Ti mɔg jaandi san a mɔnɔ ki che Arabia ŋan. Ki che ba tɔa ŋan. Yen du bu ban tim. Ti ya jam bu ban yen du yo. Ki suata nyɔ do po baa. Ti mia de sugri. Mam maaro pa. Nya a maar li ŋa mi niip. Yim ya mba ki kɔ gul mam ba naŋ. I wɔ ki kpani bol fanu. Sɔ kul ka nini i bua i ŋgɔgar sɔm i nya sɔm bidi ŋan pug ba tɔŋ sɔŋ ŋanu. Sɔŋ ŋanu tien le i kɔ i na tani naŋ. I tu man ŋa i nku. A na tano ti ba yawlo nu ŋan tano. Ki daa diɛ kɔ bɔ ki kpani bol fanu, kan kpani bol fanu. A ki pɔk di pɔk lu nyum niŋ. Li kan pir kpani bantɔŋ. Li kan pir kpani nyɔbak. Li kan pir kpani yuak. Li ba li ti da pɔkɔ. Nyɔŋɛ li yug puru ki ye ku te puru bun ki tan kpi puru. O kun kpana kan jor puru ki dun waka te puru bun o te tiŋ bun ni li buri jiri tiŋ niŋ. Yim ya mba ye i lebdi san a, i lebdi ba i na ba mɔna san a ki diɛ pu sandi san a nya sandi ŋan ki che tim ka. I ŋa man li tuun bit. Ki ba tɔk n sɔŋ ŋanu. Ki yen dun tor.